Les persones, aquelles que mouen el nostre poble i li donen identitat. Millorant la qualitat de vida. Establint llaços d'ajuda mútua. It's trying to find the right words as you're fumbling for the rain. Fomentant la responsabilitat social. It's jumping head first. Promovent la igualtat d'oportunitats. Adaptant-nos a les seues necessitats. Creixent junts i apostant per uns valors educatius. Afavorint la permanència en el seu entorn. Intermediant en els conflictes socials. Superant, metes, junts. Respectant a les persones. Construir el nostre benestar. Promovent una participació activa i saludable. It's looking in her eyes and seeing her soul within. It's how love Ajudant a construir nous models de família. now you give anything to hold her again. Obrir fronteres. You're throwing caution to the wind. Caminant Units per aconseguir coses grans. You found your meaning. You found your